Nicolau Lobato nia oan José Lobato husu kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo atu husik partidu Fretilin. Saudozu Nicolau Lobato nia oan José Lobato hato'o lia hirak-ne'e liuhusi nia mensajen bainhira akompaña Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, deklara hodi rekandidatu an ba Prezidente Repúblika períodu tinan 2022 to'o 2027. José Lobato husu ba kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu la'o tuir saudozu Nicolau Lobato nia ain-fatin hodi serví povu Timor-Leste tomak bainhira sai Prezidente Repúblika ba mandatu 2022 to'o 2027. Aleinde ne'e, José Lobato husu ba Lú-Olo atu hadook an husi Fretilin bainhira sai Prezidente Repúblika. José Lobato mós fiar atuál Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, tanba durante nia mandatu hasoru dezafiu oioin, hanesan krize polítika no pandemia surtu COVID-19, maibé ho fuan boot nafatin hodi hakalma situasaun iha rai-laran. Tanba ne'e, husu ba ekipa hirak ne'ebé sei akompaña Lú-Olo hodi hala'o kampaña prezidensiál atu respeita malu nafatin, liuliu labele trata líder sira hotu. Se ha'u bele husu Na'i Prezidente, bainhira reeleitu nafatin nu'udar Prezidente Repúblika, se bele husik títulu nu'udar Prezidente Frente Revolusionária Timor-Leste Independente. Iha mandatu prezidente ninian, ha'u nota, Señór Prezidente halo esforsu maka'as atu mantein distánsia husi ninia partidu rasik. Ida-ne'e ha'u bele haree dezde 2017 i 2020 ba leten. Iha lei lubuk ida, dekretu lubuk ida, ne'ebé dala ruma ninia partidu rasik maka halo, propoin, prezidente veta tiha. Ida-ne'e hatudu katak prezidente mantein ninia funsaun nu'udar reguladór iha sistema semiprezidensiál ita-nian. Maibé, bainhira títulu ne'e kaer nafatin, ha'u hanoin sempre iha persepsaun husi ema barak katak prezidente bele halis ba zona ida ou ba zona seluk. Ema barak mós kritika prezidente dehan estuda, estuda, to'o gagal. Maibé, ha'u haree mós, ema bele kritika, bele tolok prezidente, prezidente ne'e kalma nafatin. Ne'e dehan prezidente ne'e cool. Anak zaman now dehan santai tiha de'it. Kandidatu Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo promete sei la halis ba Partidu Fretilin bainhira sai Prezidente Repúblika ba períodu 2022 to'o 2027. Tanba durante nia mandatu atuál, atu partidu ne'ebé de'it, inklui Fretilin, mak halo lei ne'ebé presiza hadi'a, Lú-Olo sempre veta hodi haruka fila fali. Kuandu kandidatu hotu-hotu ne'ebé maka mai husi be prezidente do partidu, lei ne'e hateten, lei ne'e limita, portantu, limita, ka fó limitasaun para atu prezidente da Repúblika labele hala'o knaar prezidente do partidu ninian. Katak Prezidente da Repúblika ne'e órgaun ida unipessoál Estadu ninian, la kahor ho prezidente do partidu ninia funsaun ka nia knaar. Ne'ebé Prezidente da Repúblika bainhira eleitu, sei la hala'o knaar be Prezidente da Repúblika ne'e. Iha deklarasaun ofisiál rekandidatu an ba Prezidente Repúblika ne'e, Ermera Oan entrega pintura saudozu Nicolau Lobato ba nia oan, José Lobato, hafoin entrega fila fali ba kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo. Almeida dos Santos, Benvinda Ximenes, GMN.